Sual, zalafór mazé lekí sin zabar sa. Sin zabar sa. Min zer mi. Min zer mi. Sami. Sami. Ain zabar a. Ain zabar a. Samia. Samia. Samia mane ki óiye? Ki óiye? Harkot óiye de, kiyólla harkot óiye de? Harkot de, zabar de, zabar de. Zabar de. Samiyare, tani bála hoibo né? Samiya, Samiya wa ibare tana hoibo né? Mot mani? Mot mani dami dami bolon. Tanwin. Fúañti mesal yá foribó, ba dui zabar ba. Alif hare hoó? Alifor uore nice, hamza, lamba hamza hare hoó? Lamba hamza hare hoó? Satu, dua, tiga, lamba hamza. Nun sakin de tanwin ore hobil lage hoi fare? Nun sakin ar tanwin ore hori fare? Nun sakin ar tanwin ore saijjá gorí fora za. Ek nombor ekfa. Dui nombor ezhar. Tin nombor idgom. Sair nombor iqlab. Ekfa horof 15 wa. Sa, sa, jim. Zal, zal, za. Sin, sin, sod. Sa, sa, zo, ain. Gain. Fa, fa, gain. Ekfa horof 15 wa. Ta, sa, jim. Ta, sa, jim. Zal, zal, za. Zal, zal, za. Sin, sin, sod. Sin, sin, sod. Dod, dod, do. Dod, dod, do. Kof, kaf. Kof, kaf. Fa, kof, kaf. Fa, kof, kaf. Nun sakin ar tanwinor banda ke? Nun sakin ar tanwinor banda ke? Ek fa huruf aile. Ek fa huruf aile. Ek fa gorí fora za. Ek fa gorí fora za. Ek fa gorí keéngorí? Ek fa gorí keéngorí? Loi zai tani tani. Ek fa gorí tani tani. 2 nombor ezhar. 2 nombor ezhar. Ezhar huruf sawa. Ezhar huruf sawa. Hamza ha. Hamza ha. Ain ha. Ain ha. Ghain ha. Ghain ha. Au, au. Hamza. Hamza. Hamza ha. Hamza ha. Ain ha. Ain ha. Ghain ha. Ghain ha. Hamza ha. Hamza ha. Ain ha. Ain ha. Ghain ha. Ghain ha. Nun sakin ar tanwinor banda ke? Nun sakin ar tanwinor banda ke? Ezhar huruf aile. Ezhar huruf aile. Ezhar gorí fora za. Ezhar gorí fora za. Ezhar gorí keéngorí? Ezhar gorí keéngorí? Saf gorí, saf gorí. Saf gorí, saf gorí. Foriskar gorí fora za. 3 nombor idgham. 3 nombor idgham. Idgham dui dikka. Idgham dui dikka. Idghame bagunna. Idghame bagunna. Idghame begunna. Idghame begunna. Idghame bagunna huruf sairgwá. Idghame bagunna huruf sairgwá. Ya, mim. Waw, nun. Nun sakin ar tanwinor banda ke? Idghame bagunna huruf aile. Bagunna gorí fora za. Nun sakin. Bagunna gorí fora za. وجوه يومئذ. من يوم الجمعة، من يوم الجمعة. 2 nombor idghame begunna. Idghame begunna huruf duwa. Lam ra. ألا خوف عليهم, an no hoibo. An la no hoibo. Alla hoibo kiya? Ya, añára alla sino. Alla. ألا خوف. ألا خوف. غفور رحيم. غفور رحيم. محمد رسول الله. محمد رسول الله. Begunnar mesal. Oke? 4 nombor iqlab. Iqlabor huruf uggwá. Ba. Nun sakin ar tanwinor banda ke? Iqlabor huruf aile. Iqlab gorí fora za. Oke. Mari félai de, ítara. Zaga na?